2026 May ni 4 tlawngkai nikhat zing thuthang ṭhen hnihnak. Tidim khuapi le Ṭio kiangkap mipi ral an tlan rero. Kan dung zarh hrawng ihsi khan Tidim lak operation an thok mai ding ti thuthang a um ih, Tidim khuapi mipi ziangmawzat cu ral an rak tlan rero cia. April ni 2 zan ihsin Tidim khuasungah meithal puak awn a um ti ih social media ih thuthang dik lo an post mi cu April ni 3 zan hi thuthang kan timtuah rero lai tiangah cun Tidim khuapi sungah kah awknak zianghman a thleng hrih lo. Ralhrang pawl in phan hluan thil ah khuahnar ah bom an thlak ih cu vial a si. Tidim peng ih inntek pawlkom ZFU PDF Zolen hman in ziang thusuah hman an tuah lo nain Tidim peng sung ih kah awknak a thlen le vanzam ih bom a thlak rero ruangah Tidim khuasung ih mipi ziangmawzat cu hmun himnak ah ral an tlan hai. A tam sawn cu Kali peng lam pan in mawṭaw in a run a run in an suk rero. India Myanmar ramri sumdawnnak Ṭio lam khal an hun nor tum ti thuthang a leng ih, May ni 1 sun ah ramri ihsi KM 6 dan khuapui chip ih vanzam ih bom a hung thlak hnu tla cun Rihkhawdar le Ṭio mipi an thin a cur dup ih, Mizoram lam ih thilri hun sek khawl khal ziangmawzat an um zo. Thlanrawn khua ih inn tam zet ralhrang in an ur. Falam le Hakha karlak ih rallam sial ralhrang ralkap pawl in Falam peng sung Thlanrawn khuahlun le khuathar ih inn ziangmawzat an ur tiah thei a si. Lungrang khua ralhrang pawl an thleng ti an thei ihsin Thlanrawn khuamipi pawl cu an thilri zianghman cuh man lawn zan hnih khat beu ding hrawng vial in hramlak le lo thlam ah an tlan hai. Inn 90 khua Thlanrawn hi 2022 September thla khan ralhrang ralkap pawl in inn 10 hrawng an rak ursak zo ih, tuiṭum a ṭum hnihnak ah hi cun an khuasen deuh thaw in an ur tiah tualsungmi pawl in an rel. Khuapui chip bom thlak thu update mal lai kan run than bet ding. 2026 May ni 1 tlawngkai ninga ni simlam nazi 3 le minit 20 ih Falam peng Rihzin ih khuapui chip khua jet fighter in pound 500 bom pahnih a thlaknak ih mithi pawl kha a tlangpi thu lawng in kan rak than ih, mithi zat an hmin le an kum ti pawl cu hitin a si. Khuapui chip volleyball ih vanzam ih khati bom a thlak khan a kiang ih Pu Lal Nun Fel a tei inn cu na zetin a ngah ih, an pa fali an thih hlei ah an sungkua ih nungdam ih rung tang sun a nupi khal hriamhma na zet a ngah. Mithi hmin le an kum zat pawl. Pakhatnak Lalrinnunga, kum 10 mi, a pa Vanlalhliapa. Pahnihnak Lalhriatkima, kum 5 mi, a pa Keikhama. Pathumnak Jedidah Lalduhsaka, kum 3 mi, a pa Lalhmangaia. Palinak Malsawmmawia, kum 5 mi, a pa Lalnunfela. A panganak Lalhuapzaua, kum 4 mi, a pa Lalnunfela. A paruknak Pa Lalnunfela, kum 29 mi. A pasarihnak Lalrinzuala, thla 5 mi, a pa Lalnunfela. Palinak ihsin pasarihnak tiang khi Pa Lalnunfela tei sungkua hlir an si. Hriamhma na zet tuar pariat an um ih hlei ah inn 10 hrawng an siat. A pek pei thuthang ih kan rak rel ngah lomi Pa Lalnunfela ih fapa Lalrinzuala thla 5 mi hi a hriamhma thawn Rih sizung lam panin an tlanpi ti khuathlir khuahnar an thlen fangah a nunnak a cem. Thi hnaisuak le rapthlak deuh zuk an tel ruangah YouTube policy in a duh lo pang ding ih a video cu kan run tilang thluh lo ding nain thla 5 mi te Lalrinzuala ih nu in a ruak a ṭah rero lai cu social media ah ziangmawzat a dar ih zoh a har in hnarno a fep nasa. A thaisun ah siat tong mithi pasarih an zaten hmunkhawm te ah vuinak program an hmang ih Pu Lalnunfela le a fate pathum cu hmunkhawm ah kuang tumpi in an phum tlang. Nikhat thil thu ah sualmawh nei lo nauhak tualleng tete le kumkim lo nauhak thluak bekte sungkaw khat ihsi ruang li rori a tluk ih hlei ah khua khawkhat ih nikhat thil thu ih ruang sarih rori a vun tlurup ri cu a rapthlak in hnuk a ulh nasa. Siat tong innsang zaten Pathian in hnem hram seh tiah Chin Info in thlaza kan camsak. Cindui ih Mungchawng lilawn vanzam in bom a thlak ih Chin ralkap pahnih an thi. Chin ram thlanglam Kanpetlet peng sung Cindui khuapi Mungchawng lilawn cu tubaite ah ralhrang ralkap in ṭum hnih rori an ih zawn in bom an thlak ih tualsungmi pakua le Chin ralkap pahnih an thi ih hlei ah tualsungmi pathum in hriamhma na zet an ngah tiah thei a si. April ni 29 ni ah khan a ṭum khatnak bom an thlak ih lilawn tuah ih tlang hnaṭuan tualsungmi pakua an thi, pathum in hriamhma an ngah. A thaisun April ni 30 ni ah vanzam in bom a thlak lala ih Chin ralkap pahnih an thi. Kalaymyo ah saihṭuai pahtu mawṭaw a tlan lan ih an kai sal. May ni 1 zan nazi 7 hrawngah khan Kali khuapi Bayin Nawng zin le Minye Cawsua zin tonawknak zin sawm ah nauhak telin mi pangai an tomi saihṭuai cu mawṭaw pakhat in a pah. Cuih mawṭaw cu ding loin a tlan lan ih, Tihahsu sidawr kawt ih a giar tang cu an va dawi man. Saihṭuai par ih nauhak pahnih cu an hmaiah hriamhma an ngah ih, Chianmih Clinic ih an tlan luhpi thu thei a si. Chin Calai Advocacy le Calai Ngainatu ṭangkhawm in Kale khuapi ah calai simforhnak an nei. Chin Calai Advocacy le Lairawn Laitlang ih calai ngainatu pawl ṭangrual in Tahan BPC biakinn ah May ni 1 zinglam nazi 9 ihsin 12 tiang calai simforhnak an nei. Hi ṭum ah Doctor Than Bil Luai in calai ih thupit zia timi thulu, Doctor Joel Za Hlei Kap in mino ṭhansohnak timi thulu thawn simforhnak an nei. Laitlang aiawh in minung 20 hrawng, Lairawn ihsin minung 30 hrawng an suak khawm thei tiah thei a si. Court calem hmang ih Lunglei thawnginn ihsi minung 15 suah thubuai ah Jeremy Lalthang Tura an kai. Gauhati High Court Aizawl Branch calem tuah tahratin Lunglei thawnginn ihsi thawngtlami 15 suah thubuai ah an zumhmaimi Jeremy Lalthang Tura cu palik pawl in an kai ih daan vekin nazi 72 sung thusuhhliah dingah an kol. May ni 2 Zarhte ni thuthang ih a cipciar kan phuan zo ruangah a tlangpi thu lawng kan rel ding ih, tuiṭum calem hmang ih thawngtla suak pawl ah hin nauhak humhualnak daan POCSO Act ih thawngtlami paruk, pawngsual le nunau ruk thu ih thawngtla pahnih, rukruk thu ih thawngtlami pali, rit theih si thu ih thawngtlami pathum ti pawl an tel. Hi thu ih rinhlelh kai Jeremy Lalthang Tura cu May ni 1 ni ah khan palik pawl in an kai ih, Lunglei District thuṭhen zung ih Magistrate siannak vekin nazi 72 sung thusuhhliah dingin palik pawl in an kol. Hi calem tuah thu ih hnawihnih aw pawl phorh suak thluh dingin Lunglei SDPO Pu R Lalthankima ih hohanak in an zingzoi rero. India ramri kulh harnak zawn ah tisartam le rulturna an thlah men thei. India ramri kiltu ralkap Border Security Force, BSF, pawl cun Pakistan le Bangladesh tawi an ritawknak tluan ih kulh a harnak hmun zawn ihsin rit theih si le daan lo ih sumdawnnak thilri pawl a zun lut ringring tiin tisartam le rulturna pawl thlah mei an duh thu tlunlam thuneitu pawl hnenah thu an rak bur. Tu tiang ahcun siannak an ngah thu theih a um hrih lo ih, hi an thuburmi hin Myanmar le Nepal ramri a huap tel lo thu khal thei a si. Delhi khuapi innkang ah mi pakua an thi. May ni 3 zarhpi zinglam vang hlan nazi 3 le khuai hrawng ah khan India ram New Delhi khuapi Vivek Vihar veng ah inn pakhat a dot hnihnak ihsin kangmei a suak ih a tlunlam a kah vivo. Hi kangmei ruangah naute pakhat telin mi pakua an thi ih mi pali in hriamhma an ngah. Meithat bu le veng sung tlawmngai pawl in hi innkang sung ihsin mi 15 an run suak. Thir sangka hlir a si ruangah tuvek ih mi pakua rori an thihnak san a si, tiah tualsung thuthang pawl in an ngan. Ukraine in German suak drone phun hnih an hmang thlang ding ti thuthang a um ih Russia an thlanhri a paih nasa. German le Ukraine kom aw in German ram ah AI thluak hmangmi santhar drone ṭha zet phun hnih an tuahsuak thlang ding ti thuthang a um in Russia ram cu an thlanhri a paih nasa ti a si. A pakhatnak ah Anubis drone. Anubis drone hi target hleice pawl le thir phawsonmi target pawl hman pahtlang thei ding an tuahmi a hlat lam a lailak hrawng thleng thei middle range drone a si. US ih tuahmi Artemis ALM-20 an cawnmi a si ih peng 400 ihsin peng 1000 hrawng a zuang thei ding. A pahnihnak ahcun SAT-X. Hi SAT-X hi cu ke ralkap pawl le vanzam fate drone dang pawl lala khal rak kahthlaknak ding ih tuahmi a si. Electric motor a hman ruangah a thawmvang a ring lo ih radar ih hmuh thei lomi stealth system a hmang. Hi santhar drone phun hnih hin Autherian ih software an hman ding ruangah GPS an rak malh thluhnak hmun pawl khalah AI thluak hmangin an target mahten an hawl thei ding ti a si. Nemix timi software an hman ding ruangah operator minung pakhat lawngin drone tampi a control thei ding. Russia tlunvan kilvennak system pawl hrangah cun ṭah a suak duh viau ke. An tuahnak hmun Russia in a run bat ding ti an theih ruangah hmun himnak German ram daih ah an va tuah ziar ding. Ukraine thiamnak le Europe khawl pawl an komkhawm thlang ding ih a thawngtel a thawngtel in a runrun in an tuah suak zut zo thlang ding ruangah Russia kilhimnak lam luban pawl cu an bop an kheuh rero ti a si. President Donald Trump China a tlawng ding. 2026 May ni 14 le ni 15 hin US ram President Donald Trump in Beijing khuapi ah China ram President Xi Jinping tong dingin khua an khang zo. US acozah ih C-17 vanzampi pawl Beijing khuapi ah an thleng renren zo ih kilhimnak lam ih a ṭulsammi thilri pawl an rak sek khawl zo. An ram hnih sumdawn tlangnak thubuai, Iran thu, Taiwan thu le a hleice in Hormuz tipirek thuhla an rel ding. Iran palai pawl thawi thurel tlang ding ih Vice President JD Vance Pakistan a feh ṭum men hmanah khan C-17 vanzam pali rori in an ṭulsammi thilri pawl an thiar si khawh. Tuiṭum tla hi cu nasa sinsin ih an timtuah a zum um. US President in khual an tlawnnak dingah hin cun an vung to dingmi President mawtaw hleice pawl tiangin C-17 vanzampi pawl hin an phurhsak thluh ṭheu. Tuiṭum hi Donald Trump in a va bat hmai ke, 2026 kum ne lamah hin China President Xi Jinping khal in Washington DC a tlawng kir ve ding a si, tiah Trump in a rak rel suak dah zo. Lebanon ih Hezbollah ralhrang bukhuarnak hmun 140 lenglo Israel in a nuai. Tui May ni 2 ihsi khan Lebanon ram ih Hezbollah pawl bukhuarnak cu Israel in thapi thawh in a nuai ciamco sal ih, nazi 24 ihsi 48 karlak ah Lebanon ram ih Hezbollah pawl bukhuarnak target 140 lenglo Israel Defense Forces, IDF, pawl in rocket in bom an thlak. Lebanon thlanglam le Bekaa phairawn ih Nabatieh Al-Fawqa, Harouf le Kafar Remem khuapi pawl ih Hezbollah ralhrang pawl bukhuarnak hmun poimawh pawl a bat ih hleiah Beirut khuapi ih Quds Force Command Center khal vanzam in bom a thlak fawn. Lebanon ralkap le mipi menmen cancih in mi 13 an thi a si, tiah Lebanon harhdamnak lam tlangbawi zung cun tlawngkai ninga ni ah khan an phuang. Tuiṭum Iran do awk thil thu ah hin Lebanon ram ih mithi hi March ni 2 ni tiangah khan mi 2600 an kim zo. Hezbollah ralhrang pawl khal in ramri kiang ih Merkava tank pawl telin Israel ralkap pawl ih hmun poimawh le ril thei ziangmawzat an kahsak ve. US le Iran karlak kahcolh lungkimnak cu April ni 17 ni ihsin May ni 17 ni tiang an dir fan ko nain Lebanon ih Israel le Hezbollah pawl cu hi kahcolh lungkim tlannak puan inn dirh fanmi in a vun tengban ve lo a si hi. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in Israel mipi pawl an ram saklam ih anmai run innte an tlunkir sal theinak dingah a hleice in Litani tiva saklam tluan ah Hezbollah ralhrang pawl thianfai thluh dingin IDF pawl khauh zetin thu a pe. Hormuz tipirek ih Iran sumpai petu company pohpoh US in hremnak pek a tum. Uico saruh hamian ham ṭekṭek veve mi Hormuz tipirek ah Iran cun ṭhulbut tuah in sumpai a khon ih, zokhal Iran sumpai petu cu hremnak kan lo pe ding. A sumfai in siseh, crypto system in siseh, mi bomnak charity donation tivek zawng ih hoiher in siseh, ram palai zunglam ih kutdung le ih sumpai petu pawl siseh, kan lo theihsuah ahcun ziang company nan si ah siseh, sumtuahnak lam ih hremnak sanction kan lo pe ding. Hormuz tipirek paltlang duh ruangih Iran hnen ih sumpai pek hi sualmawh crime a tling ban a si, tiah May ni 1 ni ah khan US Treasury Office cun an phuang. Social media ih zuk pakhat rungdarhmi ahcun Hormuz tipirek an paltlang thei lo ruangah siti pung eng baih khat lam khat lam ih ṭawn ṭeiṭei, kingling bu tawh zat lai miti ten lo tiangin an tlar aw hnenhnen. Iran nelrawn zin ihsin kezin ih thiarsuah an tum a si hmang. April ni 13 ni ihsi khan US hin Iran ram sung lut ding le suak ding lawngpi hmuahhmuah a khar hmar thluh ih, tuihnu zarh hnih hrawng a khar bet a si ahcun khak tikulh ih Iran tialh thei khur pawl an colhsan thluh a ṭul ding. Ziangmawti an ṭuan pehlawk thei lo tla cun khur sung ih zinan pawl an khal in an siat thluh ding, tiah mithiam pawl cun an rel. Iran ralkap IRGC pawl cun Hormuz tipirek ih US lawng pawl cu dolphin nga pawl zaang ih bom pawkter tahratin puahdarh an tum thu an ramsung media hrekkhat in an tarlang. A thlatel an pherh car aw zo ih sumtuahnak lamah Iran ram cu an thaw a sam zik cuarco a ti theih thlang. US dollar fangkhat hi Iran paisa rial ting 18 hrawng thawn an hu aw thlang. An sumpai phawcuap lam kan ti ke, a man put lo zia an tahnak economic subject ih Kawl ṭong ih nguici phawng puah hmuh, Mirang ṭong cun inflation rate kan ti ṭheumi kha zatek 60 lai a thleng zo. Kan ram khal kan buai rei thlang bawk ih kan inflation rate hi zatek 28 hrawng a thleng ve ti a si. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangah cun na kei a lo simmi harhdamnak lam theihternak phun kua timi kan hlawm aw ding. Voikhat cu sibawi thiam tak hi kan pan ih, "E, nan va ra tlai ve, natnak hi cu maw vulh lo ding hokhaw. Vokte, arte tivek ṭilva pawl cu nan vulh le man an pu deuhdeuh. Tuih hnuah cun natnak hi ṭilva vekin va vulh nawn hlah uh," in rak ti dah, ka cing keng ringring. Kan ke hi kan taksa ah ziangtlukin a rak poimawh tile, kan ke pahnih vial ah hin kan taksa pumpi kan ruh zate ih zatek 25 an um. Ruhcang 33 le siar cawk lomi thisen zam, kan thluak thihri vung pehtlaihtu kan taksa ih wire poimawh zetzet an um. Mithiam hrekkhat cun kan pheiphawng hi kan lung pahnihnak an ti ṭheu. Curuangah kan taksa ih fel lo an um le kan ke ah an lang lohli mei ṭheu. Hi a hnuai ih thil pakua pawl kan ke ih a lang tikah daithlang lo tein kan ngaihsak lohli a ṭul. A pakhatnak, ketha midir, ketha tlawh asilole ketha com. Kan feh rero lai, a hleice in zan ih kan feh tikah hin a cang duh ṭheu ih kan ketha a run tlawh asilole a tha a com leuhleuh a si ahcun kan lung ihsi kan thisen pammi a luan dan a dik tawk nawn lo tinak a si. Culo ceng khal asile kan taksa in tidai a tlasam. A pahnihnak, kezungpi thling. Tin hnar lut le thakthak tivek hrik lut a si ceng lo ih san le vang dang um lo ih kan kezungpi a thling a si ahcun ruhcerh an ti ṭheumi gout natnak ih hmaihruai a si. Sapham tuk zu in ṭheu le mithau deuh pawl ah hin a cang duh tlangpi. Gout nei ih harzia cu kan thei thluh ko ding. Cun gout neih cun kaileng nat in a thlun duh viau lailai. Kezim dai asilole kezaphak dai. Khuasik vut tuk ih in keu ruang si lo ih kan taksa dang hmuah dai si lo ih kan kezim lawng a dai ṭiamṭiam a si ahcun kan thisen tha a mal, zunthlum a si lo ceng le thisen hribi kan nei tinak a si. A palinak, kethling. Na cuang si lo ih kan ke a thling bialbial a si ahcun kan lung, kan kaileng, kan thin an zate si lo hmanah hite pathum lakah pakhat khat ah fel lo a um tinak. Tise tling ruang khalah hin ke a thling ve thei thotho. Neuro sibawi thiam zet ka rualpa in simmi cu nan ke a thlin tikah vun hmet curco uhla nan thla ih a phe lanta a si ahcun ngaihthah hrimhrim lo ding, zamrang in sibawi nan pan ding tiah in cah. A panganak, ketin phe asilole ketin a lai kuar. Kan suahkeh si lo ih kan ketin a lai a rung phe a kuar ih an rang diakdia a si ahcun kan thisen tha a mal, vitamin kan tlasam a si lo ceng le kan ril lamah thil fel lo a um tinak a si, sibawi pan lohli ding. A paruknak, ketin rong thleng aw. Kan ketin an rung eng asilole an muat a si ahcun kan thin a harhdam lo asilole TB kan nei asilole kan thawthawtnak zin ah fel lo pakhat khat a um tinak. A pasarihnak, kecik zukzo asilole kehit. Zunthlum nat nei pawl ah a thleng tlangpi. Zunthlum nei lo pawl hrang khalah cuti kan ke a cik zekzo asilole an hit serso ringring a si ahcun kan thisen zam an siat rero tinak a si ih kan thluak ah thisen a khal thei. Kawl ṭong ih liphiat, Mirang in stroke, zeng thut thi a um thei a si. Thisen tah cingcing ding, BP santer a ngah lo lawlaw, ei in sup awk in si maw, sivai thawn si maw, hlawm awk lohli a ṭul. A rang thei bik ih sibawi ron kha ṭha bik. Ke ruh cang na, hihi cu ruh cang nat ngaingai neih ruang khalah a si thei ih, kan ruh cang pawl ah khin tha le si lo, a yuat an ti ih thling hnang an um, cumi an thling tla a si thei. Ke dam lo le but tet tuk bun ruang ih na khal cu a um thei ve thotho. A pakuanak le a neta bik, ke hma dam har tuk. Borhbah tuk ruang si hran lo ih ke hma a dam lawk thei lo a si ahcun ngaihthah riai lo ding. Zunthlum nat kan rak nei ziar ih a ra lang suak thok tla a si thei. Daithlang men ih kan ngaihsak lo a si ahcun ketan ṭul dinhmun tiang ih din a theih. Hi a tlun ih langnak pakua kan relmi pawl pakhat khat kan ke ih a thleng asile, cucu kamsang thupuan vek ih ruah lohli ding. A poi lo ve, ṭha ve leh mai ding ti kha, a ṭha ve leh mai lo ding tinak a si. Daithlang lo tein sibawi sithiam pan lohli ding. A hrimhrim ah kan taksa khing hmuahhmuah, leilung mihipnak na zet dokal ih rak ṭhawngtu kan ke hi duat kei uh. China in siseh, Japan in siseh, German in siseh, Belgium in siseh, a spare part an suah lo hokhaw. Aw, hi zat in kan duhtawk leh phot mai ding, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a ngaitu upatmi nu le pa, u le nau nan zatein ni hman nuam sun ṭha cio uh law.